Pamiarsa, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM kantun kalanturang oleh pemerintah. Nanging nenten wenten malih kabupaten kota sane ngranjing level 4 ring Jawa Bali, santukan samian sampun ngranjing level 3 wiadin 2. Mungguh ring pamargin evaluasi mingguan PPKM, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan ngwedarang, napi sane sampun kapanggih puniki patut katampenin becik, nanging Presiden Jokowi taler ngelingang majeng samian krama mangdane setata tragia saha yatna-yatna. Santukan akeh panegara tiosan sane ngarepin pola kasus terkonfirmasinyane tedun, raris digelis nincap malih. Kahanan inucap patut kawaspadain, punika mawinan pemerintah mutusang antuk nglanturang PPKM salami kalih wuku. Dalam arahan diberikan Presiden dalam ratas terbatas hari ini, diputuskan bahwa dengan melihat perkembangan yang ada, maka perubahan PPKM level diberlakukan selama 2 minggu untuk Jawa Bali. Namun evaluasi tetap dilakukan setiap minggunya untuk mengantisipasi perubahan-perubahan yang terjadi begitu cepat. Kami tidak akan melakukan perubahan-perubahan yang drastis. Saya mohon pengertian teman-teman masyarakat Indonesia untuk hal ini. Kenapa tidak? Karena kita tidak ingin membuat kesalahan dan banyaknya yang kita tidak ketahui juga masih mengenai, apa namanya, Delta varian ini. Pemerintah setata mautsaha antuk nampenin panglimbak virus inucap sakadi wedarnyane varian anyar Mu miwah Lambda. Pemerintah pacang watesin genah ngranjing perjalanan internasional nuju Indonesia tur nincapang panureksan karantina majeng WNA miwah WNI sane rauh saking dura negara. Karantina pacang kalaksanayang salami 8 rahina, ping tiga ngamargiang PCR, saha pemerintah pacang nincapang pamargin karantina miwah testing utamannyane ring genah ngranjing jalur darat. Antuk selanturnyane, Polri pacang katedunang sajeroning nincapang panureksan ring jalur tikus ring darat wiadin laut. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.